Assalamualaikum, selamat sore. Saya sekarang berada di Bukit Suharto di Desa Biting, Kecamatan Badekan. Di tempat ini rencana akan dikelola untuk wisata, tapi masih dalam persiapan. Ini bersama sahabat-sahabat saya, Pak Bonbon. Selamat sore, Pak Bonbon. Terus rencana ke depan gimana nih, Pak Bonbon? Rencana ke depan tetap otomatis tempat wisata. Sekaligus mengenalkan sejarah yang udah lama terkubur ya. Terkubur. Terus sejarah terkubur, pernah ingat nggak ini tempat apa dulunya, Pak? Ini tempat penghijauan dari Bapak Soeharto, tempat penanaman pohon beringin oleh Bapak Soeharto tahun 78. Oh, 78. Pak Bonbon belum lahir pasti. Ya udah, ya ini ya, semoga usaha teman-teman kita di sini bisa berhasil. Ayo Pak Heri, ikuti. Ini sedang dipersiapkan untuk melawan situs suasana yang gersang di sini. Dipersiapkan, udah ada air untuk sifatnya masih sementara. Untuk air wudhu udah ada. Ini juga ada penghijauan. Ya, ini penghijauan masih dirintis. Doakan para pemirsa, kawan-kawan di sini bisa mengelola dengan baik dan sukses. Ayo sini Pak Heri. Ini ada sahabat kita yang dari Babatan, dari Aliman. Selamat siang Pak, selamat sore Pak. Selamat sore. Bersama Pak Eko. Edi. Ayo Pak Edi, maaf Pak Edi. Pak Edi, terus melihat suasana begini di sini gimana Pak Edi? Ya kalau secara Ada pribadi sangat senang, bangga karena ini tempat yang sejarah dan strategis lah buat area apa ya istilahnya santai-santai dan lain sebagainya. Oh gitu. Menurut Pak Edi ada harapan positif nggak di tempat ini Pak Edi? Misalnya untuk persiapan untuk kegiatan lokasi outbound macam gitu. Sangat berpositif karena sebenarnya di area sini dulu sering buat kegiatan pramuka, kemah dan juga kegiatan-kegiatan sosial yang lain. Saya yakin kalau seandainya teman-teman PBS ini kompak dan dengan upaya semaksimal mungkin, saya yakin suatu saat ada hasilnya yang sangat bermanfaat. Amin amin, doakan ya Pak ya. Ya, siap. Teman-teman di sini, ya teman-teman kita di sini bisa lancar dalam membuat persiapan ya. Pak Edi memberi sponsor untuk PBS. Exaprin. Untuk sahabat semua, PBS adalah singkatan dari Pengelola Bukit Suharto yang berada di Desa Biting, Kecamatan Badekan, Kabupaten Ponorogo. Mari pemirsa kita lihat lokasi di sini. Ini merupakan monumen yang berlokasi di Bukit Suharto. Kita masih bisa baca peninggalan masa kekuasaan Presiden Soeharto. Monumen ini dibangun di 2 Maret 1978. Jadi jam sini Pak Eri. Nah, tempat ini dibangun di lokasi perbatasan antara Jawa Tengah dan Jawa Timur, menjadi monumen peninggalan masa pemerintahan Soeharto. Tapi di sini dulu sempat terawat. Ini bukti-bukti kondisi lantai. Berarti tempat ini dulunya pernah dikelola, cuman kurang perawatan. Atas inisiatif sahabat-sahabat dari PBS diusahakan untuk dikelola kembali tempat ini untuk digunakan manfaatnya. Jalan. Ini. Di sini ada bangku-bangku untuk sekedar nyantai bisa di sini. Ayo sini, Pak Heri ikuti saya. Ini Bukit Suharto, pendahulu kita yang cikal bakal terbentuknya lokasi ini, Bukit Suharto. Mari Pak Heri. Untuk selanjutnya
bisa kita lihat pemandangan lumayan. Kita bebas menghampar sana pemandangan, kita bisa melihat pemandangan. Nah, saat ini menjelang musim hujan, sahabat, jadi masih terkesan gersang. Ada kesan-kesan gersang. Air udah mulai mengalir, sahabat-sahabat. Itu dari sini. Nah, ya semoga tempat ini selanjutnya bisa menghijau kembali. Masih ada harapan menjelang musim hujan. Saat ini, saat video diambil, kondisi sedang musim kemarau. Ya sudah, liputan kita hari ini. Sobat ke arah saya. Liputan sore hari ini saya akhiri. Selamat sore. Sukses untuk PPS Pengelola Bukit Soeharto. Sukses.